apnesi ve horlama hem hastayı hem de çevresini etkileyen bir rahatsızlık. Türkiye'de 5 milyon kadar uyku apnesi hastası olduğu düşünülürken tedavi görenlerin sayısı ise 500 bin civarında. Bu durumun tedavisinin teknolojik bir çözümü olduğunu biliyor muydunuz? Her şey genç girişimci Sefa Zülfikar'ın yüksek lisans tezi konusu olarak uyku apnesini seçmesiyle başlıyor. Ve üniversiteyi bitirme amacıyla çıktığı yol onun kendi işini kurmasına kadar gidiyor. Silikon malzemeden, biyouyumlu malzemeden bu prototiplerimizi yapıp uykuda test ettik. 12 hastada denedik. Bir gece tanı hasta mı değil mi? İkinci gecede Dormio ile tedavi uyguladık. Sonucunda hafif ve orta seviye hastalarda ciddi oranda bir iyileşme gözlendi. Hastalığın tedavisinde 3 yöntem kullanılıyor. Bunlar bir motor yardımıyla pozitif basınçlı havanın verilmesi, bir dişlik takılarak alt çenenin öne çekilmesi veya dil ağzının dışında tutularak hava yolu hacminin genişletilmesi. Her üç tedavi yönteminin özelliğini minimal olarak bir araya getirip konforu artırıyor, basit, kullanımı kolay ve taşınabilir Dormio adındaki ağız içi aparatı geliştiriyor. Yani çeneyi öne çekmiyoruz, ısırma pozisyonunda tutuyoruz. Dili ağzın dışında değil de içinde tutuyoruz. Bir de nefes verme süresini uzatan valv sistemimiz var. Bu sayede ağız iç basıncını istediğimiz düzeyde tutarak apnelerin önüne geçebiliyoruz. Nisan 2017'de başladıkları yolculukta şu an Türkiye'nin 12 ilinde 38 hastanede satışlarına başlamış bulunuyorlar. Solunum hastalıklarına pratik ve akılcı çözümler üretmeyi hedefleyen Zülfikar, iki ekip arkadaşıyla beraber ürünü geliştirmek için çalışmalarına devam ediyor. Bir sonraki projelerimizde solunum alanından ayrılmayıp bu sefer burun deviyasyonlarına, işte uyku takibi yapan cihazlara kadar skalamızı genişletmek istiyoruz. Amacımız tüm dünyaya bu ürünü satmak çünkü Amerika'da 25 milyon hasta var, Çin'de 57 milyon hasta var. Neden Türkiye'den bir değer çıkmasın? Uyku apnesi için bir marka olabiliriz. Dünyada 200 milyondan fazla insanın etkilediği uyku apnesi ve horlama tedavisindeki pazarın büyüklüğü, sağlık girişimleri için büyük bir iş fırsatı. Ve Dormio da bu alanda sağlık sektörüne getirdiği pratik çözümlerle bu büyük pazarda kendine yer edeceğe benziyor.